Aman n tudert d tadwilt-nwen, ay aytmaten, a taysetmatin, anda i d-nettwali, wanda i d-nsell d acu i yexdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg tudert n wid yumnen yis. Mreḥba yis-wen ɣer tedwilt-agi-ni. Nessaram ad tesɛeddim taswiɛt yelhan. Mebla ma nɛeṭṭel, akken tuɣem tannumit, ad nɛeddi ar cchada tamezwarut. Ass-nni, abrid yeččur d adfel. Weltma-tneɣ Amber tella tetteddu s tkeṛṛust yerna s temɣawla, tegzem-as-d abrid yiwet n teɣzalt. Deg wakken teɛreḍ ad s-terwel, tekcem di ṭṭejra. Wid d-yusan ad tt-awin ar sbiṭar wehmen amek i tt-id-ufan. Ula d imawlan-is ad as-cfun. Ur uminen ara ad tidir. Nnan-aɣ-d akken ilaq ad neɛjel tikli ɣer sbiṭar, lameɛna s lemḥadra. Ittban-d ɣezzif ubrid ass-nni. Ula ɣef imawlan-is, i wakk ad ruḥen ɣer sbiṭar, ilaq ad ɛeddin deg ubrid-nni, netta abrid yeččur d adfel. Yerna deg ubrid-nni i tegrareb. Mi ẓẓulleɣ, ssutreɣ akkenni snat n lemlakat ad d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi akken ad ḥarbent ɣef yelli. Umneɣ akken ad d-iceggeɛ lemlakat-ines i wakken ad ilint ɣer tama-ines. Deg wul-inu, ẓriɣ akkenni ayaki ad d-yeḍru, imi Ṛebbi iḥemmel-aɣ. Mi wwḍen ɣer sbiṭar, mačči d lexbar issefraḥen ara n-afen imawlan n Ɛember. Tuɣ-iten tmeskint deg uqerru, deg iḍarren-is, di tuɣmas-is, d uɛebbuḍ-is, ula d turin-is. Tekcem di lkuma. Ula d ṭṭebba ɛewqen amek ara s-xedmen. Ayen d-ufan iweɛer aṭas, d akken yettazzig ulama d aqerruy-is d lmux-is. D lḥaǧa iweɛren aṭas i ṭṭebba ar ass-agi. Taxeṣṣart i yezmer ad yawi wazzug-agi, d akken izmer ad yeɛfej amelɣiɣ-is. Azzug-agi uqerru d ayen i yessagden aṭas ṭṭebba. Axaṭer d ayen i izemren ad d-yeglu s lmut. Ṭṭebba xedmen akk ayen i k-wulmen i wakken ad neqbel lmut-ines. Ur uminen ara ad teḥlu, am akken d ussan-is ineggura kan ad tesɛedday, ulamma di tmeɣra n Lmasiḥ di Nuwal, di sbiṭar ara t-sɛeddin. Tamdakelt-is yellan d ṭṭbib daɣen tumen s waya. Tuḍen mliḥ, mačči d ayen ara ndawi. Tessugad lḥala-ines. Ugadeɣ ahat ad temmet. Ad wen-d-iniɣ tidet, ur ḍemɛeɣ ara ahat ad tidir. Sin wussan ɛeddan ɣef tmeɣra n Lmasiḥ, ṭṭebba ɛerḍen ad meslayen i twacult. Yenna-yi-d akken ur ḍmiɛeɣ ara yelli-k ad d-yaweḍ wass anda ad d-taki si lkuma, neɣ ad tizmir ad tehder, neɣ ad telḥu. Rriɣ-as, nniɣ-as, tanemmirt-nwen imi ur tecfirem ara lḥala n yelli-tneɣ, lameɛna nekkini lǧehd-iw d Sidi Ṛebbi. Mi d-nniɣ lehdur-agi, ḥulfaɣ s lkuraj yuɣal-iyi-d, lxuf ibɛed fell-i. Ḥṣiɣ akken ilaq ad amneɣ s lweɛd n Sidi Ṛebbi. Ugiɣ ccek, umneɣ akken yelli ad teḥlu s yisem n Sidna Ɛisa. Ttmektayeɣ-d ayen akk hedreɣ d Christophe deg wallen-nneɣ. Nniɣ-as akken d ayagi merra akk i d-yeḍran, ur yelli ara d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ur yettɛemmid ara akken ad tkemmel ussan-is di lḥala am tagi. D acu ken-yeǧǧan ihi ur tuminem ara neɣ ur teslam ara acu d-nnan ṭṭebba? Neɣ ahat ur tebɣim ara? Nefhem d acu i d-qqaren. Nwala lḥala n yelli-tneɣ, aqerruy-ines yettazzeg yettnernu, yerna ṭṭebba ur zmiren ad s-xedmen acemma akken ad ḥebsen aya. Nekkini deg wul-iw sɛiɣ talwit, yerna umneɣ akken Sidi Ṛebbi ad tt-iseḥlu. Ula d weltma-s akked wergaz-is d wid yumnen. Tameṭṭut-iw temmuqel deg wul-iw, temmuqel-iyi-d, tenna-d, tura d lawan ad sen-d-nbeggen akken ɣelṭen. Wehmeɣ deg iman-iw amek i d-yemɣi usirem d ameqqran deg wul, akken ad neɣleb yir taswiɛt i d-yeɣlin fell-aɣ, xas akken aṭas n wayen n diri i nesla. Imeddukal n Amber merra ttasen-d ar ɣur-s ar texxamt, ad ɣren awal n Sidi Ṛebbi yid-s, ad ttǧehden, ad ḥemden Ṛebbi, u ad ẓẓallen. Aṭas i yettẓallan ɣef ḥellu-ines s liman. Nxebber yakk wid i nessen di ddunit merra, di yal amkan bdan ssuturen i Sidi Ṛebbi akken ad d-iḥun yerna akken ad teḥlu. Di mkul amkan deg wanda ttnejmaɛen imasiḥiyen. Ṛebbi issexdem tilifun d l'internet i wakken ad yaweḍ lexbar ar aṭas imasiḥiyen. Ass aneggaru n useggas. Tafremlit mi tessuli taɣect-is, Amber tuki-d, telli-d allen-is, tmuqel-iyi-d, syinna teqqel teqqen-itent. D tikkelt tamezwarut i d-teldi allen-is. Di lawan-nni, bdan lecɣal ttbeddilen. Ayagi d ayen d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi. Tura weltma-tneɣ Amber tettaki-d si tama ɣer tayeḍ, kra kra kan akka. Tebda tḥellu, ɣas akken ṭṭebba urɛad faqen s ḥellu, lameɛna ḥellu yebda iteddu. Yal ass i d-ileḥqen yif win iɛeddan, tebda tḥellu. Ass n 6 si yennayer, Amber, nesla-yas tebda tura tettḥussu yerna tettneffis. Ciṭuḥ ciṭuḥ kan tezmer ad d-taki. Ass n 19 daɣen, Amber tura tezmer ulamma ad d-temmeslay. Ula d ṭṭebbat wehmen. Tuɣal truḥ ɣer sbiṭar nniḍen anda ara tiḥfiḍ ad telḥu. Tella deg yiwet akken lḥala, akken nekni s ṭṭebba ur nezmir ad nexdem acemma. Kullec iteddu ar twaɣit. Di lawan-nni i d-tban tezmert n Sidi Ṛebbi, mi nwala ḥellu n Amber. Tewweḍ ɣer tizi n lmut di laksida-nni i d-tɛedda. Lameɛna tura, mačči kan teḥla, lameɛna yella wayen ara tcerk yid-neɣ. Mi d-ukiɣ, walaɣ snat lmalaykat tama umṭarḥ-iw. Ayagi d ayen f i yeẓẓul baba mi d-iruḥ deg ubrid ɣer ɣur-i. Yerna ulac wi d-ihedṛen ɣef wannect-agi. Ɛeddan 35 n wussan, mazal tettkemmil adawi, weltma-tneɣ Amber ad tesɛeddi daɣen aṭas deg uɛawed udawi. Ass n 20 yebrir, Amber tebda tura tleḥḥu. Yella wi tt-yettɛawanen ciṭuḥ ara tt-yeṭṭfen, lameɛna tezmer ad telḥu, tezmer ad teffeɣ ciṭuḥ ar berra. Ɣer taggara n meɣres 2006, Amber teffeɣ-d si sbiṭar, tura teḥla. 4 wayyuren i tesɛedda. Cciṭan yebɣa-yi ayen n diri, lameɛna Sidi Ṛebbi yebɣa ayen yelhan. Tikwal neqqar, acuɣer akk i d-yeḍru wayagi? Ziɣen Sidi Ṛebbi yettɛemmid ayagi akken ad d-ibeggen tazmert-is d leḥmala-s ɣer warraw-is. Sidi Ṛebbi yettheggi-yaɣ ayen yelhan, mačči d ayen n diri. Tira Iqedsen nnant-d akken ulac leḥmala yugaren tin mi ara tefkeḍ tudert-ik ɣef lɣir-ik. Sidna Ɛisa yemmut akken ad nesɛu tudert. Ikker-d seg gar lmeggtin, s yisem-is i nesɛa tudert akked ḥellu. Leḥmala-s ur tesɛi ara tilas ɣer ɣur-neɣ. Ay aytmaten, a taysetmatin, akka i d-nwala akka deg cchada-yagi-nni n weltma-tneɣ, belli tudert d ayen izmer s imeslayen kan akka, s wawal d abesṭuḥ, tudert ad tettwakkes i ubunadem. Tudert d ayen isehlen i truẓi. Akken daɣen i d-nwala belli wid yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, laman-nsen ittbeddil taswiɛt. Ihi akken tebɣu tili lmerta, akken tebɣu tili teswiɛt yuɛren, Sidi Ṛebbi izmer ad tt-ibeddel, xaṭerc liman n bunadem izmer ad ikkes idurar. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir deg uḥric-agi-nneɣ amezwaru, ssarameɣ ad d-qqleɣ ɣer ɣur-wen deg uḥric wis sin. Ar taswiɛt. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Mreḥba yes-wen ɣer weḥric-agi wis sin n tedwilt-agi-nneɣ, Aman n tudert, d tadwilt-nwen daɣ kenwi, aytmaten, a taysetmatin. Deg uḥric-agi-nni, akken tuɣem tannumit, ad nsel i cchada tis snat ara tt-id-iḍefren d awal n Ṛebbi. Mebla ma nɛeṭṭel ihi, ad ǧǧeɣ lewseɛ i cchada-agi akked wawal n Sidi Ṛebbi. Ad d-qqleɣ ɣer ɣur-wen taswiɛt. Alain mi yella meẓẓiy, yebɣa ad ikemmel leqraya-ines di tesdawit. Ayagi yeḍra-d deg useggas n 63. D acu kan, asirem-agi ad as-yuɣal ar zdat d yir targit, asmi tebda lgirra-nni umi neqqar tinna n Vietnam. Imeddukal-iw irkelli i d-yeffɣen si lakul n lɛesker, lketṛa deg-sen mmuten. Ur sɛelmeɣ ara tameṭṭut-iw asmi ruḥeɣ ar lgirra n Vietnam. Ceggɛen-iyi ad nnaɣeɣ deg imukan iweɛṛen. Alain ur yezmir ara ad yettu ass amezwaru mi d-yufa iman-is d aɛsekri. Yiwet n lbumba teṭṭerḍeq-d deffir-iw. Am akken yella wi yi-d-ifkan tiyita deg uɛrur-iw, d ayaki i mu ḥulfaɣ imiren. Imir-nni ṣerɛeɣ. Bdiɣ ad ttsuɣuɣ: "A Sidi Ṛebbi, aql-i mmuteɣ, mmuteɣ, iḍarren-iw, iḍarren-iw!" Wid iḥeḍren dinna akka i d-nnan akken ad ttɛeggiḍeɣ. Ɣliɣ ɣef wudem, bdiɣ zzuɣureɣ iman-iw, ttemḥiḥideɣ akken ad kecmeɣ ɣer yiwen uxemmuǧ akken ad sdergeɣ iman-iw. Ttmektayeɣ-d akken refden-iyi ɣef ublankar, akken i yi-srewlen seg umkan-nni. Mi nelḥeq ɣer l'abri, teɣli-d lbumba nniḍen meqqren, nnan-iyi-d akken tɣuza axemmuǧ d ameqqran. Tnefḍeɣ i tikkelt tis snat ɣer lqaɛa, aṭas n lɛesker i tḥuza abrid-agi. Ur ẓriɣ ara ma tḥuza-yi-d ula d nekkini, ayen kan ɣef aydeg cfiɣ akken qerḥen-iyi aṭas iḍarren-iw. Ur faqeɣ ara akken nṭerreɣ mliḥ, imi lliɣ ẓẓleɣ deg ublankar. D yiwen ufremli ara d-ilhun d Allen, ddaw tmurt. Nniɣ i ufremli-nni, ruḥ akken ad d-telhuḍ deg wid yenṭerren akter-iw. Yenna-yi-d, xaṭi a kapitan, ad d-lhuɣ deg-k yerna ad tidireḍ. Ass-nni, kksen-as aḍar i Allen. Kra n wussan ɣer zdat daɣen, gezmen-as wis sin. Syenna, wwin-iyi ɣer yiwen n sbiṭar umi qqaren Saint Antonio. Tameṭṭut-iw d tḍeggalt-iw usant-d s lemɣawla ɣer ɣur-i akken ad yi-ẓrent. Di 8 wagguren i d-iḍefren, lliɣ ttheggiɣ iman-iw akkenni ad qebleɣ iḍarren n lkawačču ay d-ttheggin, imi ayaki mačči d ayen isehlen. Di lǧetta-ines, ibda Allen iḥellu akka deg yiman-is, lameɛna di leɛqel-is, iwɛer-as ad yeqbel. Imir-nni i bdiɣ ttḥebbireɣ amek ara d-ggriɣ ɣer zdat. Ɣas ay d-sneṭḍen iḍarren n lkawačču, lameɛna amek ara tili tudert-iw? Zik-nni bɣiɣ ad iliɣ d aɛsekri, tura ulamek. Di yebrir 68, Allen, deg wakken yenṭer, yuɣal yuɣ-itent ulamma deg yixemmimen-is, deg wallaɣ-is, yewweḍ ar tidderwect, degmi ikcem ɣer sbiṭar akken ad idawi. Lliɣ ugadeɣ aṭas, yettḍaq lxaṭer-iw, ɣas akken umneɣ s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, lameɛna imiren werɛad jerrbeɣ tazmert-is. Ɛeddan 6 iseggasen deg udawi si sbiṭar ar wayeḍ. Tewweḍ-d tizi d lawan anda ara tbeddel tudert n gma-tneɣ. Asmi yesɛa 31 iseggasen, iṭṭef leqsed ad itbeɛ Lmasiḥ d amsellek-ines. Deg useggas n 73. Lliɣ d win ittnaɣen ɣef tmurt-is, lameɛna lliɣ d amasiḥi s yiles kan, ur t-ssineɣ ara akken ilaq, ur lliɣ ara d aqeddac-ines. Imir-nni i ḥulfaɣ akken ilaq ad s-fkeɣ amkan amezwaru di tudert-inu, yerna ilaq ad s-ttaɣeɣ awal yal ass. Ass-agi, mi ara d-immekti ass-nni di lgirra-nni n Vietnam, Allen ifhem amek teddun lumuṛ. Ur zmireɣ ara ad d-rreɣ llum ɣef Ṛebbi. Deg wul-iw sɛiɣ lḥir akken ad qedceɣ ɣef tmurt-iw, xedmeɣ ayen ilaqen fell-i. Ur zmireɣ ara ad sḍelmeɣ Sidi Ṛebbi, imi d nekk i iqeblen ad ruḥeɣ ɣer lgirra s yiman-iw. Iwɛer i umdan mi ara d-ittɛeddi deg wussan iweɛren. Di lawan-nni, Sidi Ṛebbi isseɣer-iyi-d aṭas n lumuṛ, ibeddel-iyi. Mi iɛedda ṭṭrad n Vietnam, Allen yuɣal-d ar tmurt-is, ixeddem di lɛesker. Qebleɣ yerna qeddceɣ gar lɛesker. Sidi Ṛebbi isexdem-iyi di tẓallit ɣef wid i d-itteffɣen si lɛesker, ɣef wid ijerḥen, ɣef wid i tɛeggeb lgirra. Qqareɣ-asen akken ur ilaq ara ad jehlen, lameɛna ilaq ad tteklen ɣef Sidi Ṛebbi i izemren ad ten-isseḥlu. Akka i ten-ttɛawaneɣ. Ass-agi, gma-tneɣ Allen ixeddem di tmurt, ixeddem di tsertit, iqeddec ɣef tmurt-is. Lameɛna leqdic akk ifazen d liman-nni di Lmasiḥ ay icerrek akked lɛibad. Ttaɛraḍeɣ akken ad d-afeɣ anda i yettwacekkel umasiḥi seg wayen irkelli i ttɛeddaɣ di tudert-iw, ttaɛraḍeɣ ad d-afeɣ tifrat yerna ttẓallaɣ yid-sen. Deg wakken isɛedda-d lgirra, iɛṣiren d-yettuɣalen si lgirra, issen amek ara ten-isseǧhed. Ur ttsetḥit ara ɣef wayen i txedmem ɣef ddemma n tmurt-nwen, neɣ ɣef ddemma n tlelli n yegduden nniḍen di ddunit. Theddnet imi tellam d iqeddacen ɣef tmurt-nwen. Ayagi ur yelli ara d lɛib. Ttwagezmen iḍarren-iw, lameɛna ur zmireɣ ara ad d-iniɣ akken ur ten-ḥlaǧeɣ ara. Tura imi leḥḥuɣ akked Lmasiḥ Sidna Ɛisa di tudert-iw, ɣas tikwal ɣelṭeɣ, lameɛna ttaɛraḍeɣ akkenni ad s-ɛeǧbeɣ i Sidi Ṛebbi. Lliɣ d aɛsekri, d nekk i yextaren ayagi di tudert-iw, ur ttɛemmideɣ ara i layas neɣ i nndama ad d-tekcem ar s ul-iw. Ttekleɣ ɣef Ṛebbi, leḥḥuɣ yal ass ɣef leḥsab n wawal-is, talwit n Sidna Ɛisa tettili yid-i. Azul merra fell-awen, ay imdukal, a timdukal i ɣ-d-ismeḥsisen, ansuf yis-wen ɣer tedwilt-nneɣ, d aman n tudert, d awal n Sidi Ṛebbi, d asirem nesɛa, d asirem meqqren, d asirem yeddren, imi Yasuɛ Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, d amsellek-nneɣ, yefka tudert-is fell-aneɣ, yewwi-aneɣ-d leslak, yefka-aneɣ-d tudert s ṛṛuḥ-is. D wagi i d asirem nesɛa ɣer ɣur-s, d wagi i nebɣa ad t-necrek akk yid-wen, ay imdukal merra, a timdukal ɛzizen i ɣ-d-ismeḥsisen, ay anda ma tellam. Nettawi-d di tedwilin-nneɣ deg wussan-agi, ay imdukal, ɣef tebrat-agi yura gma-tneɣ Bulus i wat Ṛuma, nenna-d d yiwet si tebratin lqayen aṭas, 16 n yixfawen deg-s, d aselmed ɣef wayen merra yexdem Yasuɛ Lmasiḥ. Mi ara nɣer tabrat n wat Ṛuma, ad neɛqel azal umidag n Yasuɛ Lmasiḥ, ayen yexdem deg umezruy, imi yettak aẓar ɣer deffir, ɣer umezruy, ɣer lweqt, ad yesnekmal ayen yellan ɣer deffir, ad yesnekmal ayen yellan d-iteddun ɣer zdat. Imi aytmaten, Ṛebbi i neɛbed d Ṛebbi yeddren, mačči d tiḥila, mačči d Ṛebbi n ddyanat, mačči d Ṛebbi usfelsef, lameɛna aytmaten d Ṛebbi yesɛan nnekwa, d Ṛebbi yeddren. Di tazwara, ad naf tamanegt-ines di txelqit, ulamma d ixfawen imezwura ara ɣ-d-smektin ayagi, ayen merra yexleq Sidi Ṛebbi d lemri i ɣ-d-yessawalen, ideg ara nwali tazmert n Sidi Ṛebbi, tanaya-ines, yerna lḥisab-nneɣ zdat txelqit n Sidi Ṛebbi. Mi ara nmuqel igenwan d lqaɛa, ayen akk ixleq Sidi Ṛebbi, d ayagi ara ɣ-iḥasben, nekni ahat iɛuṣan Ṛebbi, yugin ad namen yes. Mi ara d-mmeslayeɣ ɣef yemdanen s umata. Mi ara nmuqel daɣen ɣer lexbar n lxir, awal n Sidi Ṛebbi i d-ssawḍen lanbeyya si tazwara d At Isṛayil alamma d Yeḥya Aɣeṭṭas, d wayen i ɣ-d-nnan inelmaden n Lmasiḥ, Lmasiḥ s yiman-is yellan d awal n Sidi Ṛebbi, d ayagi daɣen ara ɣ-iḥasben, d awal n Sidi Ṛebbi ara ɣ-iḥasben. D acu kan, rrezg, tamanegt ad tuɣal i Sidi Ṛebbi, imi leslak tura yennekmal di Lmasiḥ. Numen s Yasuɛ Lmasiḥ, ttwaɛfan ddnubat-nneɣ. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-d, imdanen merra d imednuben xḍan i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, lameɛna ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tban-d di Lmasiḥ. Wid merra yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ ttwaɛfan ddnubat-nsen, ttwaqeblen tura, uɣalen d dderya n Sidi Ṛebbi, d iqriben ar Sidi Ṛebbi. D ayagi i tellam akk kenwi ay imeddukal yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. D wagi i d lexbar n lxir. Lmasiḥ ad d-yaǧew talwit, ad d-yaǧew ḥellu d leɛnaya di tudert n wid merra yumnen yes, imi d netta i d amsellek n terwiḥin. Tabrat n wat Ṛuma, aytmaten, azal-is deg umezruy, imi tessefham-d belli ayen akken iɛuhed Sidi Ṛebbi ad t-yesnekmal ɣer zdat. Yiwen wergaz iban-d deg umezruy-agi, wagi d Ibṛahim, d ababat n waṭas n leǧnas, Abṛaham, imi seg-s ara d-cetlen waṭas n leǧnas, waṭas n tmura, waṭas n yegduden, tennekmal lemɛahda n Sidi Ṛebbi i d as-yewɛed di Lmasiḥ, imi dderya n Ibṛahim d Lmasiḥ, wagi s wudem n lǧetta, dderya n Ibṛahim d liman, wid merra yumnen d agdud n Sidi Ṛebbi i d-yextar Sidi Ṛebbi si tazwara. Tabrat n wat Ṛuma daɣen tesbeggen-d, aytmaten, ayen umi neqqar tamanegt n Sidi Ṛebbi, lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, s tṛumit neqqar-as la gloire de Dieu, s tegrigit doxa. Tamanegt n Sidi Ṛebbi di lexliqa, deg umezruy, di leslak. Imi ɣas akken yedneb wemdan, Sidi Ṛebbi yefka-d leslak, Lmasiḥ d Adem-agi wis sin i d-yessufɣen talsa si ddnub, i tt-id-yewwin ɣer lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad d-iniɣ amdan tura yesɛa asirem, tudert-is tessufuɣ, tudert-is tesɛa anamek, mi ara yeɛqel belli si lexliqa d lanbeyya d lekmal usirem d leslak i d-ibanen di Lmasiḥ, tura tudert-nneɣ tesɛa anamek, aytmaten, tessufuɣ. Neẓra anda nteddu, nteddu ɣer Sidi Ṛebbi. Ihi d tagi d tamanegt ara yenekmalen i d-yesbanay, ad d-iniɣ ulamma d ixef wis 8 di tebrat n wat Ṛuma. Tamanegt-agi d acu-tt? D leslak, d arraw n Sidi Ṛebbi, imi yiwet tseddart i yi-iɛeǧben aṭas, teqqar-d lexliqa merra teggar-d nnhati, tettraǧu asmi ara d-banen, asmi ara d-iban uweḥḥi, asmi ara d-tbin tezmert d tmanegt n warraw n Sidi Ṛebbi, wid merra yettuselken. Lmasiḥ, aytmaten, d lɛinṣer, d azal, d netta i d aẓru alemmas n lebni n tudert merra, umezruy merra. Wid merra yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ uɣalen d tarrawt n Sidi Ṛebbi, ihi s tidet, lexliqa merra ad d-tcehhed, amezruy merra ad d-icehhed belli mi ara d-banen warraw n Sidi Ṛebbi, ad d-tban tmanegt n Sidi Ṛebbi. D acu daɣen ara nefhem deg wayagi? D akken Sidi Ṛebbi yellan d Ameɣlal, yellan d bab n tmanegt, yewjed ad icrek tamanegt-ines akked warraw-is. Atah wazal daɣen n leḥmala i ɣ-iḥemmel Sidi Ṛebbi, ay atmaten, iḥemmel-aneɣ, yefka-d mmi-s d amsellek. Lmasiḥ ixelleṣ ɣef ddnubat-nneɣ ɣef umidag, Lmasiḥ yeḥya-d ass wis tlata si gar lmeggtin, Lmasiḥ yesnekmal leslak n yemdanen merra. D tagi i d tamanegt n Sidi Ṛebbi. Yerna Ṛebbi iɛuhed-aneɣ, yenna-d: "Sawleɣ-awen i wakken ad ken-rreɣ d uɣdimen, ad ken-rreɣ d iḥeqqiyen, ad awen-ɛfuɣ ddnubat-nwen, ad ken-id-awiɣ ɣer ɣur-i, ad tuɣalem d ayla-w, ad tuɣalem d trika-w, ad tuɣalem d agdud-inu." Aytmaten, d tagi i d tamanegt n Sidi Ṛebbi, ayagi ad t-naf deg yixef wis 8 n tebrat n wat Ṛuma, mi ara tt-nɣer. Ihi Sidi Ṛebbi icrek lemɛahda-ines akked wegdud-is Ibṛahim d Isṛayil di Lmasiḥ, d tamesgida, d nekkni merra yumnen s Sidi Ṛebbi. Aytmaten, tamasiḥit mačči d ddiyana, d tudert akked Sidi Ṛebbi, d assaɣ nesɛa akked Sidi Ṛebbi. Akken nebɣu nili, Ṛebbi iḥemmel-aneɣ. Ṛṛuḥ-ines, imi Ṛṛuḥ Iqedsen, aytmaten, daɣen d taneɣlaft d-ibanen s waṭas n tilawt di tebrat-agi n wat Ṛuma, Ṛṛuḥ Iqedsen iẓeṭṭ deg-neɣ, ireqq deg-neɣ, ɣ-issazdag, i wakken ad nqerreb am akter ɣer Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-tbin am akter tmanegt n Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yettɛezzi-yaɣ, yettili yid-neɣ, yemmal-aɣ-d abrid, zemreɣ ad d-iniɣ d tafat n ddunit-nneɣ. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi d Ṛebbi, aytmaten, yeɛǧeb-ak a Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yeqbel ad izdeɣ yid-neɣ deg wulawen-nneɣ. D wagi i d sser imasiḥiyen, wid yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ. Aṭas tura i s-yeqqaren d acu-ten imasiḥiyen-agi, d acu-t akka ufinomen-agi d-yennulfan. D Ṛebbi n tidet, d Ṛebbi yeddren i yettilin yid-neɣ s Ṛṛuḥ-is, i ɣ-iḥemmlen, i d-yefkan leslak, Lmasiḥ d amsellek-nneɣ, d netta i d asfel yemmuten ɣef ddnubat-nneɣ. Ayagi merra yettaǧew-d deg-neɣ, aytmaten, lferḥ n tidet, asirem, mačči kan di lefɛayel-nneɣ, lameɛna deg ixemmimen-nneɣ, di tudert-nneɣ, ayen akk ɣer nessaram, ayen akk i s-nettḥulfu, ulamma neṭṭes, aytmaten. Lǧetta-nneɣ ad testeɛfu, ṛṛuḥ-nneɣ yella akked Sidi Ṛebbi, imi Ṛebbi ur yeggan ara, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ur yeggan ara. Ṛebbi iɛuhed-aɣ talwit, d tidet ad nettɛici di talwit. I kenwi ay imeddukal, ahat mazal tettcikkim, mazal teqqarem-as ahat ad nmeyyez, ad nwali, ad neḥseb, ad newzen, ad neqqis, ad ncudd, ad nfeṣṣel, akken s-iqqar Ayt Mengellat deg wawal-is. Ur yelli kra ara tfeṣlem, ay imeddukal, ur yelli kra ara tcuddem neɣ ara tefsim. Tikerrist-nwen yefsi-tt Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ttaǧǧat ara abeḥri asemmaḍ ad yernu ad ikkat di tudert-nwen, di turin-nwen. Ur ttaǧǧat ara cciṭan ad awen-ikellex. Ur ttaǧǧat ara lǧiran-nwen ad awen-kellxen. Ur ttmuqulet la ɣer deffir, la ɣer zdat, muqlet ɣer Sidi Ṛebbi, ay atmaten. Ndhet ɣer Sidi Ṛebbi. Ṛebbi ixelqen igenwan d lqaɛa, Ṛebbi yeddren, ad d-yerr i nnhati-nwen, ad d-yerr i tẓilla-nwen. Teẓram d acu d taẓallit, ay imeddukal? D lhedṛa ara thedṛem i Sidi Ṛebbi s wulawen-nwen merra, s terwiḥt-nwen merra. Mačči d asfelsef, mačči d tiḥerztin, mačči d tirubḍa, mačči d ssaddat. Ṛebbi d Ṛebbi yeddren, ay atmaten. Ṛebbi iḥemmel-iken. Ṛebbi iḥemmel yal yiwen, iḥemmel lexliqa-ines, iḥemmel imdanen deg mi d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi ndhet ar ɣur-s s wul yeṣfan d nniya, di texxamin-nwen, di sser n tudert-nwen. Ndhet ɣer Sidi Ṛebbi, ndhet ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi, i d-yusan ad awen-d-yefk leslak. Lmasiḥ i ixellṣen fell-awen, ay atmaten. Ulac wi izemren ad ixelleṣ fell-awen, ḥala Lmasiḥ. Ḥala idammen n Lmasiḥ i izemren ad ken-sellken. Ihi netta ad awen-d-yefk talwit, ad awen-d-yefk leslak. Ma tendhem ɣer Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad awen-d-yerr, axaṭer Ṛebbi d bab n ṣṣeḥ, d bab n lḥeqq. Mačči d Ṛebbi n ddin, mačči d Ṛebbi n usfelsef, ay atmaten, mačči d taḥerzet, d Ṛebbi yeddren, win ixelqen igenwan d lqaɛa. Sikked ar igenwan, sikked ɣer tilawt, sikked ɣer umezruy, sikked ɣer wayen yellan. Ad tafem belli Ṛebbi yella, Ṛebbi d tidet, Ṛebbi yettɛassa ɣef warraw-is, yettɛassa fell-awen. Ur ken-yettaǧǧa ara. Awal n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, d yiwen, si tazwara ar taggara, d lɛahd aqdim, d lɛahd ajdid, yennekmal merra di Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen yesɛan azal, ay atmaten, d amidag n Yasuɛ Lmasiḥ. Isnekmal merra Tawrat n Sidi Ṛebbi, isnekmal ccariɛa, isnekmal isuḍaf, isnekmal ayen ilaqen. Axaṭer d Lmasiḥ kan i izemren ad t-yexdem. Amdan, deg wakken yeɣli di ddnub, yebɛed ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, yefcel, ur yesɛi ara tazmert. Ul n wemdan, akken t-id-qqaren Tira Iqedsen, qqaren-t-id merra inezmar, wid yessefhamen Tira Iqedsen, ul n wemdan, ay atmaten, imal ɣer ddnub, ɣer tuccḍa, ɣer wayen n diri. Iqqar-it-id yiwen wemkan anda nufa, ɣas bɣiɣ ad xedmeɣ ayen ilhan, ttafeɣ-d iman-iw xeddmeɣ ḥala ayen n diri. Nulwa, nḍeɛf, ḥala Ṛebbi i izemren ad aɣ-d-yefk tazmert, ad aɣ-ibeddel s tezmert-is, s ṛṛuḥ-is, i wakken ad nexdem ayen ilhan. Ḥala Ṛebbi, ay atmaten, s wawal-is, s ṛṛeḥma-s, s ṛṛuḥ-is, i izemren, netta i ɣ-d-ixelqen, d netta ara ɣ-d-iɛawden talalit, i wakken ad nɛic s ṛṛuḥ-is, ad nettkel fell-as. Bɣiɣ ɣer taggara ad d-smektiɣ kan tseddarin kan akka, anda d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi di tebrat-agi n wat Ṛuma, d Bulus i yendhen atmaten d tismatin, iqqar-asen: "Nedheɣ s lmaḥibba n Sidi Ṛebbi, ad tbeddlem tikli, ad tefkem tudert-nwen, lǧetta-nwen d asfel zeddigen i Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, d tagi d tasarut, i wakken ad nɛic akked Sidi Ṛebbi, ad as-neɛǧeb. Netta, ayen ara yexdem, ixdem-it. Lmasiḥ, Mmi-s ɛzizen, isbel-it ɣef umidag, ɣef ddnubat-nneɣ, uzzlen idammen-is, yefka-yaneɣ-d Ṛṛuḥ-is, axaṭer ass wis tlata, Lmasiḥ yeḥya si gar lmeggtin. Teqqim ar ɣur-neɣ, ay atmaten, ad t-neqbel s leɛnaya, s ṛṛeḥma, yerna ad ntub, yerna ad nelḥu s wannuz, ad nefk ulawen-nneɣ s ṣṣfa i Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad ibarek tudert-nneɣ. Neǧǧa-ken di lehna d talwit, ay imeddukal, timlilit yid-wen ar teswiɛin i d-iteddun. Ihi, s wayagi, ay atmaten, ay taysetmatin, s imeslayen-agi i d-nesla akkagini, s cchada-agi i d-nesla akka, s ara ken-neǧǧ, neǧǧa-yawen-d lxir d lehna n Sidi Ṛebbi. Ma tebɣam ad d-tarum, ha-tt-aya ladris. Ssarameɣ ad d-myigreɣ yid-wen di tedwilt nniḍen. Qqimet di lehna. ليس بالخبز وحده.